Laizing ni, May 29. Tuni sim ding Sawltak lian 1, a neu 1 pan 9. Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi. Sawltak lian 1, neu 8. Pasian vangliatna. Vuk huihpi hong nun ciangin meikhau teng kisia ahih manin, ka tenna khuapi uh zing cip dektak a, phalbi vuksan laitak a lumsette kihong thei loin ka lawmte tampi khuadamin om uh hi. Innkuante in meibawlte mawtaw hong pai ding lamen mahmah ta uh hi. A tawpna ah ka pawlpite mawtaw khawlna pen a kitangsamte huhna vanhawm nading donghu phualpi dingin kizang cih ka thei hi. Hih meibawl mawtaw thu ka zak ciangin Sawltak Lai Siangtho sunga Jesu in a nungzuite a thupiak khat hong phawksak hi. A thawhkik zawh ni 40 khit ciangin Pasian ukna thu mite a hilhsawn dingun a tawsawn dingin a nungzuite kiangah Jesu hong kilang hi. Van a kah madiakin a nungzuite tung a nunung pen kamciam na pia a, Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh hi, ci hi. Khrist in hong kamciam pen bangmah tawh kiteh thei lo Kha Siangtho vangliatna a nungzuite tungah hong tung ding cih thu hi. Ahi zongin tua vangliatna pen aituam vai-a kepcip ding hi lo hi. Mawhna in a siatsaksa Pasian vangliatna le itna tawh kizopna a hoihkik theih nading lungdamna thu a tangko dingin Pasian in nungzuite vang a suan hi. Ei zong i tual sungah tua lungdamna thu i tangko ciangin tua vangliatna mah in hong huh ding hi. Pasian Kha in vang hong guanin gimthuak cimawhte huhin amau zong Pasian vangliatna a ngah nadingun i hawmsawn ding hi. Nang hong huh ding Kha Siangtho vangliatna na ngah kha ngei hiam? Tua thu mite na koici gensawn ding hiam? Pasian aw, na vangliatna nong letsong manin lungdam ing. Amen.